Асхыс аймаандағы культура туразында ӱгретчілернің пайрамы иртті. Полған на кізінің чуртазы ӱгретчінең пик палғалыс парча. Ол кізее чуртастың тӱбі чох талайын азып, алынзар кӱстеп одырча. Іди аймах тоғыстарда істенчеткен улус ӱгретчі пирген піліс сылтаанда позының орнын тапча. Пурунғыдаң сағамғы тусха теере аның ады чонда хаҷан даа аарластаң тузаланча. Ана оларны алғыстирға кил парған Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев. Пайрамда Россия синінде ікі кізі таныхтатхан. Ол Пилтірдегі пастағы школаның ӱгретчізі Елена Лиходед паза Чоғархы Асхыста тоғынчатхан Гертруда Толмашова. Оларға ӱгредігдегі аарластығ тоғынҷы тіп танығ пирілген. Киліскен мағаа тоғынарға, рабочий тетрадьтарды пасхабыс піс, окружающий мирдің орыс паза хакас тілінең пазылған. Паза тоғынғам, литературный хығырығның программазына араласхам. Конкурста, Асхыс аймағындағы конкурста, учитель хакасского языка конкурста араласарға киліскен. Мында аралас ікінҷі орын алғам. Ікінҷі орын алған соонаң, хығырғаннар пісті республиказар алдыра. Республиказар парғанда, анда ӱзінҷі орын алғам. Пайрамда ӱгретчілерні пасха даа номинацияларда чиистееннер. Россия синінде читі кізі таныхтатхан, республика нинде тізең сигіс кізі. Хакасияның ӱгредіг министерствозының аарластығ пічіктері ідӧк олған садтарының воспитательлеріне читірілгеннер. Ағаа хоза чиит тӧлні пос чонының культуразын хайраллирға кӧӧктірчеткен улусты алынҷа таныхтап салғаннар. Іди Индіркі Тӧӧдегі Тадар иб музейінің тоғынҷыларына ахчалығ сыйых паза аарластығ пічік читірілген. Тадар иб музей азылған 2007 чылда. 2007 чылдаң сығара пістің ол музейде уроктар апарылча, урокта нимес, мероприятиелер иртірчебіс. Аалҷылар кил парчалар, артисттер анда суурынарға кил парча. Піс пӱӱл ле таныхтатпаабыс, 2007, 2008 чылда пастағы орын алғабыс, анаң 2013 чылда пастағы орын. 2014, 2016 чылда таныхтатхабызох, ахчалығ сыйых полған. Асхыс аймаанда прай 41 школа, 15 олған сады паза хоза ӱгредіг пирҷең ікі кін. Пу пірігістерде чир-суубыстың таңдағызын, ӧсчеткен тӧлні орта чуртас чолына кирчеткен улус тоғынча.